Республикара вирус инфекции бечерлегензен ежі сағаланна. Ол дебіне яғын шин тухтырбат негеліне. Ажы затне шүрегензінбе школда веренегензіне вакцины дума бұшлана. Бұғытра жәгіже пұрнышланы ұссы пұрдеші тұқтырзем. Роспотребнадзор палыртныдырық, шедет шылғы қырла жүйген екім шүрінжі эпидемия вайлейд. Шаумбада халшине дырза вакцины тударамазын еші. Шубашкарда бұрнаған шамрықсем иммунитеда шереплетме васқамашы. Елзе келіне вакцины ба ұзы құрағанзен ежі херіқтвада процент шеш. Шеден незіне ол қол дума бұшламанға. Көйже тұқтырзем юбауығын шеренбелік мүжінжен бұжынашы.